Hai teman-teman, kembali lagi sama aku Meti. Sekarang aku mau ngajak kalian untuk jalan-jalan. Kita akan jalan-jalan ke Curug Kota Batu yang ada di Lampung Tengah. Perjalanan dari Bandar Lampung itu memakan waktu sekitar 3-4 jam. Nah, untuk jalannya sendiri jangan ditanya. Itu udah pasti butuh perjuangan ya, karena jalannya memang tidak sehalus seperti di Bandar Lampung. Yuk, kita nikmati dulu perjalanannya ya. Kami menuju Curug Kota Batu ini berempat bersama teman-teman. Kami dari Bandar Lampung ke Nyukang Harjo menggunakan mobil, dan dari Nyukang Harjo ke Curugnya kita menggunakan motor. Karena kalau kita menggunakan mobil, kita akan berjalan lumayan jauh dari tempat parkir menuju air terjunnya. Dan kalau kita menggunakan motor, kita berjalan lumayan dekat karena di dekatnya sudah ada tempat parkir motor. Buat kalian yang mau ke air terjun Kota Batu, aku saranin sih untuk bawa bekal yang banyak, karena enak banget loh kalau kita di air terjun terus sambil makan-makan. Kalau kalian punya kompor portable juga dibawa ya. Kalau sambil minum hangat-hangat, makannya hangat-hangat, enak kan? Tapi jangan khawatir, di sana juga sudah banyak warung yang menyediakan makanan. Jadi kalau kalian tidak bawa, kalian bisa membelinya. Nah, di sini kita udah mulai nyampe di Jalan Setapak. Lihat kan, kanan kirinya tuh hutan. Terus teman-teman juga harus hati-hati karena Jalan Setapak ini licin kalau misalnya habis hujan. Dan jalannya juga sempit. Kalau misalnya ada motor lain yang lewat, kita harus mengalah salah satu supaya kita tetap selamat dan tidak terjadi suatu kecelakaan. Nah, kita udah masuk semakin dalam ke hutan-hutan, tandanya kita sudah semakin dekat dengan Curug Kota Batunya. Teman-teman bisa ngerasain di sini tuh hawanya dingin, sejuk dan segar. Di sebelah kiri kita juga bisa lihat di situ ada saluran air. Itu mata air ya teman-teman, yang airnya tuh jernih banget, pokoknya enak banget dilihat. Seru banget teman-teman di sini. Kalau dulu tuh kita berangkat nggak ada parkir ya, motornya taruh di situ. Begitu pulangnya ada orang lah. Nah, ini tuh kita lagi cerita kalau dulu tahun 2015-an pernah ke sini. Tapi dulu itu belum tersedia parkir yang dekat dengan air terjunnya dan motor belum bisa masuk ke Jalan Setapak ini. Nah, sekarang sudah ada tuh tempat parkir yang dekat dengan air terjunnya, jadi sangat-sangat memudahkan.
Makin dekat dengan tempat parkirnya dan juga dengan curugnya, perjalanan itu semakin terjal, semakin sulit dan licin kalau habis hujan. Teman-teman usahakan yang membawa motor itu adalah orang yang memang sudah terbiasa dengan jalur seperti itu ya, dan tetap hati-hati. Hai guys, sekarang kita udah mau nyampe di air terjunnya. Kita sekarang menempuh perjalanan kaki. Gimana tadi naik motornya perasaannya? Luar biasa, deg-degan. Ada yang mau turun katanya mau jalan. Oh, mau Iya, jalan. mau jalan aja lah. Yang dibonceng gimana perasaannya? Suruh diem terus. Sudah dia. Ini kita lihat perjalanannya. Oke. Yuk kita lihat treknya seperti apa. Ini udah jalan kaki ya teman-teman. Jadi teman-teman, tadi itu ada 2 tempat parkir. Yang pertama kita berhenti untuk ngambil kartu parkirnya dan membayar 5.000 per motor. Kemudian di tempat parkir yang kedua kita memberikan kartu parkir dan meletakkan motor. Di situ kita tidak bayar, tapi ada loket masuknya. Loket masuknya itu 3.000 per orang. Murah banget kan teman-teman. Gimana tadi perasaannya di perjalanan? Jalannya ternyata berubah. Agak mentok gasnya. Gasnya mentok-mentok. Iya. Guys, gimana? Motornya aku beda. Aneh motor aku kan? Iya, ini pengekor terus stop. Beda. Motornya tinggi ini loh. Wah. Banyak warung-warung. Coba siapa enggak menggopa gitu. Menggopa. Coba. Sekarang bontot. Kecil lihat ini. Oke. Kayak mana? Mantap. Gimana first impressionnya? Keren. Tinggi, keren coy. Aja bersih. Rekomen. Ayo. Buat para petualang harus kesini ya. Subscribe. Wow. Hampir. Yeay, akhirnya kita sampai juga di air terjun Kota Batu. Wah, seger banget teman-teman. Airnya dingin, suasananya sejuk, dan yang pasti instagramable banget buat kalian. Jangan lupa foto-foto yang banyak, siapkan alat-alat fotonya. Kita hunting foto di sini ya. Nah, karena kita lupa bawa nesting alias panci buat masak, akhirnya bekal kita masak pakai batu. Cara yang primitif, tapi ini sangat seru sekali loh teman-teman, apalagi di tempat yang indah. Yuk teman-teman, kita berlibur ke Curug Kota Batu. Seru banget kan? Jangan lupa share ke teman-teman yang mau kalian ajak ke sini. Jangan lupa juga subscribe dan terima kasih sudah menyaksikan. Bonus nih TikTok. You got me begging, baby, please don't go.